Good morning, Sangkay Vince. Good morning gihapon dito naton mga tigpamati Bumbo Radio. Labi na gud naton mga parauma nga aton gihapon mga tigpamati from the different local government units. Ayun. Aron baga status siya rito naton na assistance para nga dito naton mga kabugto na kaluyo iton paginitas sa presyo produkto petrolyo. Labi naton mga ini na paraguma nagamit nila iton na gasolina diesel sir. Unahon ko laan ay Yes. Bumbo Vince an aton partihan damo man ini napakyan na partihiton presidential assistance for farmers and fisher folk program. Ini iton medyo darda ko iton pundo nga naalotaga from the office of the president. And unlike previously nga directly kadto ini ha local government units nagipag-coordinate la Department of Agriculture pagkaya na iton gindirekta ini ha Department of Agriculture. So iton mga beneficiaryo hini nga makakatagamtam an aton mga smallhold rice farmers, corn, sugarcane farmers ngan mga parapangisda. Ha rice farmers naton an importante la nga nagkukultibar hiyahan kay kuan man inin kinahanglan mga smallhold farmers. So damo manggod iton mga rice farmers dire manggod an inabot nga kwarta dire liwat sa parha DA to cover as all nga mga rice farmers. So an ginpupunterya adton mga smallhold farmers. So an mga an aton mga naguhumayan may 2 hectares and below nga mga area nga at the same time RSB is a registered. Para gihapon han corn and sugarcane farmers kinahanglan RSB is a registered. Although dili ha corn and sugarcane farmers wala kita tagihin limit so area dinhi ha region baga kun labi na din ha region kay good man la talaga liwat ito naton mga corn and sugarcane farmers. Ngan pati gihapon na fisheries pero itong pinakapanguna nga baga nagiging priority dito naton mga fisher folk nga kada adlaw manggod kung napalaot nagamitin gasolina. Amo ito hiya iton mga qualified nga mga beneficiaryo. Kadi ko naman iton total nga amount nga adahin nga ayuda naabot hin 2,325. Actually baga na-stretch siya hinduro. This is nationwide. In fact, na precisely yan na pala ako nakakapag-submit ihapon para hin pagpasamwak tungod nga kakulop laluwatan kulop luwat namon nakarawat an advice para han availability han iya pondo para ini nga programa. So aton target beneficiaries like for mga rice farmers din sa rehiyon botin 135,000 ng mga parauma. Corn farmers 41,160, sugarcane farmers 470, ngan an aton mga parapangisda naabot hin 44,730. And hapag kaya na ongoing iton aton pagproseso mapapilis ti kanghan adto nga nakasabot na kita nga maabot nga sugad nga ayuda pero nag-angan-angan kitahan magiging guidelines. Yan klaro naman amo ini nga ongoing luwat iton aton na pagproseso. Iton total hini nga number of beneficiaries nga makakatagamtan din aton region naabot hin 221,360 individual farmers and fisher folk. Ngan ang total nga kantidad han ginalotaga is 514,662,000. Puro ini direct cost, puro ini kun habagay mahihingangad to hanaton mga parao mga parapangisda wara hini indirect cost ngan amo nga iton aton nagiging problema iton coordination itong mga other mga panginahanglan kay para ma-implement ini so tungod manggod nga kulang iton pundo nangita na lang kita from the different naton nga mga balanse para masiguro lang
mahihahatag ini pinakamadaling panahon. Atong target talaga nga pati ka nga naton ini pinakamadaling panahon kung mahimo yan ang maabot nga semana until the end of April or until May. And kinahanglan lang din masettle kung may adaman hini makakalangan an availability or an process and verification kay an uunahon dinhi adton mga may ada tinatawag nga interventions monitoring card. Member din ang panhatag han mga ayuda under Rice Competitiveness Enhancement Fund and aton mga farmers naka-avail han RCEF Rice Farmers Financial Assistance gintagan adto hirahin mga cash cards bagan ATM cards. Ito hiya in may account number available ito ha DBP nga adto ito ginuhulog an ayuda. Pareho gihapon hini nga presidential assistance for farmers and fisherfolk adton mga farmers nga may ada na nga daan nira cash cards or IMC cards adton nila ihuhulog an amount. Pero adton mga parauma nga para pangisda nga waray pahito nga cards or waray account number iton amot maghihimo kitahin caravan type nga distribution. Okay. So kung by the way sir, may da mga hinabang nga ginuunaan na adto mga fifth class municipalities? Sir? Hapag kayo na uwaray naton sugad nga classification, aton la ginuuna nga matagan adton ready na. Meaning at the time nga i-verify like may da naton lista nga na-generate ha RSBSA. Ifo-forward naton ini ha mga local government units for them to verify kung buhi pa or aada pa naton para uma or sakto pa ba ito hiyang lista may ada ba cash IMC cards or waray tapos other nga mga detalye at the time nga ma-check nga okay pa iton amo inihimuan nahin in payroll ngan we will advise and partner naton nga bangko. Although we do not know as yet han aton magiging partner nga bangko, whether Land Bank or Development Bank of the Philippines, pero ini aton gin be-verify precisely today kailangan naton masabutan. Kay para ito hiya nga may mga ito hiya nga naandam na nga payroll ma-advise na nga to bangko nga i-credit and respective amount an amount to the respective account numbers and mga beneficiaries. May damanggod mga farmers naton dinhi nga nataganhin may da namang account numbers ha Land Bank, may daliwat ha Development Bank of the Philippines nga aton mga amoy nanduhan nga mga bangko nga aton ka partner in during hini nga mga panhataghin sugad nga ayuda. An or hi ay hini kay diretso man i-credit to their respective accounts. Diri na kita makakasabot kung may danabagod man sulod. Pero iton aton clue by the time nga nag-notify na kita bangko na ready na naton nga tanan or may dana secure file transfer protocol nga nabaga man usual nga gin papa kadtuhaira. Kung in terms of crediting, actual crediting, ato na ito ha bangko. So usually na take ito depende ang kadamuon na aton mga beneficiaryo naabot ito in 2 to 3 days nga pag-credit an ira respective accounts. Ayun. So din ha region an aton total nga ihap nga may ada na mga cash cards to our checking naabot mga 120,000. Ito an aton total nga makaka-benefit hini nga presidential assistance for farmers and fisherfolk na abutin 221,360. So nangangulugan may dapat naton balanse nga warahiton nira mga account number sa bangko. This one is for checking and so kung waray good talaga we will definitely do the caravan type distribution. Okay. Pwede ba direktor makagkuan duha makuha nimo kanan fuel subsidy nganhan kanan presidential assistance, pwede magduha? Gusto ko liwat i-klaro na inihiya naiiba ini nga dihan kanan fuel assistance program. Although ang bias is
ma-prioritize aton mga parauma ng parapangisdang waray pa nakakaadangat nga ayuda. Pero we do not discount the possibility nga posible kay diri man hiya liwat bawal nga makakarawat liwatan adton mga farmers naton yan fisher folk nga makaka-avail han fuel assistance program. Okay. By the way, nag-istorya naman lang kita. Okay, didilaanihan presidential assistance for farmers and fisher folk. So far, iton kabukusan na naton nga na-firm up nga lista han mga eligible or qualified farmers kay amo ito nagtikang naman la kita pagtuhay do waray pa naton na-release, waray pa naton nakukuha nga signed nga implementing guidelines, but since we're able to obtain in advance some mga major or salient points nga mahibubutang ha guidelines, at the same time while waiting just to make sure nga we are able to prepare early while waiting for the amount and cash allocation hini, nag-prepare na lang nga daan kita from the han aton na prepare nga list from the qualified kay damo man iton mga nuances may dani nagduduplicate, may mga errors sa database, at the same time is a subject for verification at the different local government units. Pero so far ang nagawa siya na ang qualified number of farmers naton nga farmers pala naton, meaning may ada pagasig gihapon ha fisher folk nga side under ha Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Kailangan gihapon ito dito both are registered or RSBSA registered, pero may daman nira dito tinatawag nga both are registration, pero pareho gihapon ito at RSBSA. Yan na ang didipalahan aton farmers from rice, corn, although we have yet 470 man la an adiha sugarcane, naabot na ito hin 77,762. Ito na aton gi-preparar for initial nga panhatag, pero ito ididirekta ngadto hiton siring ko pangadto hiton IMC cards sa ira mga respective accounts. Ayun, okay. May kuan ba ni sir? For example, makuha na iton by the way, card sir, dire pwede i-convert ha cash. Ba na ito ba i-convert ha cash? Ito amo ito an aton sinisiring kung kanang litan dito iton ira ATM cards. Adton mga farmers nga waray ATM cards. Waray pa mga cash cards kung tawagon. Iton amo ito nga magkakaravan type distribution kita di in actual cash iton igahatag. Okay. So may dakon ben at assurance sa gimpalit talaga hinin gasolina, diesel, direktor. Okay ba ni bagahingad to it ibang panggastos? Amo ito naton hangyo nga unahon iton at iton suporta para unta iton niya nga katanom precisely nakakakuan ini nahita timing dito naton harvesting operation at the same time di man liwat ito na iiha maglaland preparation naman gihapon na both whether harvesting post harvest ngan land preparation kasagaran ton aton mga parauma nga may access sa makinarya and other facilities nagamit man guding gasolina nahangyo kita nga dire unta i-realign yon ang paggamit para sigurado kita nga may magagamit, may mahuhugot parahan hini pang gasolina. Gasolina man gud an iyang tatapo hini para masiguro nga there is no unnecessary disruption aton planting operation or food production kay tungod nga waray pampalit hin gasolina kay nagmahal man ini aada iton ginhatag iton nga kwarta para intention talaga is para gasoline para magamit para hiton aton mga makinaryas. Okay. Han mauunat pag-release ni Presidential Assistance o aton fuel subsidy, Director? Haros dudungan-dunganon naton in fact kanan fuel assistance program what we did may ada man hini iton fuel assistance program ang mga previous years since 2023 up to 2024 may ada hiton mga fund balances tungod nga
nahulat ito hin signal or authorization from the Department of Energy nga may pagitaas iton presyo iton lana hinungdan kailangan maghatag hin ayuda. So may had mga cut-off. So amo nga nagkakamay-ada niya fund balance habangko. What we did, considering the situation, we initiated in writing to central office to allow us to make use of available fund balances nga ato bangko nga diri na namon pwede malabtan under normal condition, citing may adamang good price spikes on unusual price spikes on fuel, which is why natagaan kita hin authority to make use of available fund balances. So diretso naton ito ipinanhatag kay diretso man liwat ito ngadto hiton tinatawag nira nga fuel cash cards. Mga para sa ini gihapon in IMC card bagahin fleet card gin papakita mga accredited nga mga fuel establishments. So naging ongoing adton panhatag sugad nga ayuda, pero ang gud hini may pondo under fuel assistance program pag-aabot pala liwat hanya na nga semana. Mga I think mga Monday adto an notice nga na ikaabot nga diha akon nga may ada na from our finance division nga may ada na kanan fuel assistance manggod an nagawas nga naabot lahin 547 ka mga eligible farmers ang makakatagamdam. 567. Kaya ang total nga amount nga gin transfer nga diha aton naabot lahin 2.9 million. So actually mas daroda mo paan aton farmers nga natagaan kanan continuing naton nga panhatag. Under continuing funds from prior years nga ginaro naton hing katugutan nga magamit. Kay an 2023 naton nga nakuha nga balance naabot pa hin 9 million nga in 2024 13.66 million. So amad to nga nakapaghatag na kita advance iniya na kanan 2025 kay usually like 2026 nagkakarawat naton 2025 nga allocation. So inihiya nga bag-o naton nga nakarawat naabot inihin 567 iton mga eligible iton target beneficiaries nga iton total nga amount nga nakaabot ha aton is only 2.9 million. Pero ang pagkakaiba hini kay bangin may ada gusto ko la iklaro nga diton aton mga parauma kay ang unang panhatag which by the way considering hining mga fund balances and 2023 and 2020 fiscal years 2023 and 2024 nga mga balances nga talinguhan naton magamit for this purpose ang guideline niya ginbabasaran necessarily adton guideline nga hadto nga time nga gin-implement adto. So ang total nga nare-receive per farmer is 3,150 pesos. Pero under hini nga bag-o nga umabot ha aton nga amount in the amount of 2.9 million and with a target beneficiary of 567, ang total niya nga makakarawat in terms of amount is 5,000. Ang mga farmers naton nga nakakarawat hadto na una so mga together with service fees etc. naabot itin mga through bank man. In mga 3,000 laadto. So iniya na 2025 naton nga fiscal year 2025 nga allocation naabot ito hin 5,000. So masaro taas. Bangin mag-compare, pareho kami fuel assistance. Pero anong 3,000 laadi? 5,000. Ang nauna, kung nabaga diniskartehan nato nato, initiative nato nato nga makaarohin katugutan utilizing an available nga amount kawaray pa man yan na revert nga considering nga may adaman naton rason. So just to make sure nga magamitan adto nga ma-facilitate from the central office to secure authorization from the Department of Energy for us to make use adto nga available nga fund balance amo adto nga
ang guideline niya is 3,000 Mhm. entitlement. Pero hiniya na nga bag-o, this is good for 5,000 per farmer. Ayun, oo. So, Dahil revised naman nga guideline. oo. Ang presidential, sir, is assistance is 2,000. 2,325 po. 2,325. Oo. Opo. Okay, and the fuel assistance, sir, is 5,000. 5,000. Pero siring ko pa, ang mga prior years, adto nga 3,000. Mhm. And covered and old nga guidelines. And balance ato, and 2023 and 2024, nga diretso naton inaksyonan panhatag for by the time nga naka-notice kita and price spikes. Mhm. So nag-initiate kita in determining pero pagod talaga init mga fund balances and then sought authorization from central office and correspondingly from Department of Energy so that these fund balances mahi-distribute na nga dito aton mga farmers nga pwede makatagamtam. Iniliwat under 2025, fiscal year 2025, Mhm. gin-revise man ang guideline. Gin-revise ang guideline. So may accompanying guideline here and significant niya nga differences an amount from 3,000 it was raised to 5,000. Ayun, okay. So, pero may pa fuel assistance, sir, subsidy for 2026 kaya aton budget nga ginamit kapag yan ang karon last year pa ni sir, tama? Yes, Oo. yes sir. Amo man ko din ni permanent it natatabo, nare-releasean kita hin pondo like 2026 na nare-releasean kita hin pondo, yan ang nga 2026 pero actually fund allocation sana naton ito hiya for 2025. Pero mihiya baga na orhi. Orhi. So nangangulugan we still expect nga may ada fund allocation nga maabot aton for fiscal year 2026. Pero as to when baga diri pa ako makakasigurado pa kaya na we will wait for any amount nga ipapadangat sa aton. Anyway, sige, Director, baka may kami sangan dito aton mga kabugtuan, especially aton mga farmers. Naguhulat ini, go ahead. Okay. Para aton mga labi na gud aton different local government units, we will be forwarding list of farmer beneficiaries in the different LGUs. This inihiya generated from our RSBSA. Our purpose is simply the matter of verification hanaton qualified farmer beneficiaries para hanaton presidential assistance for farmers and fisherfolk and fuel assistance. Although gurguti ang kanang fuel assistance ng mga beneficiaries. Maaro nala kami mahangyo nala gihapon kami nga at by the time ma-receive niyo electronic man la adto nga copy, by the time ma-receive niyo ito hiya nga lista nga ma-facilitate hiya largo ang verification in few days time para pag-abot haamon han verified list maproseso ito hiya largo ngan mahimuan largohin payroll ngan ma-transmit naton sa bangko para ma-facilitate largo ang release and entitlements and aton target beneficiaries. Para naman han aton mga parauma, para pangisda, ngan labi na gud adton mga prospective nga mga beneficiaries ini nagtatanom man umay, mais, sugarcane and mga parapangisda naton hinauton ta nga guti man inihiya nga amount nga aton karawat ma-maximize naton iton paggamit basihan iya intensyon makabulig ha aton yan na in terms labi na gud iton mga nagtatanom in terms iton iya harvesting post harvest operation at the same time land preparation naton yan nga maabot nga katanom diri unta magamit sa ibang purpose para masiguro nga diri kita maghingulan kung by the time nga magamit nang kita ha aton naman mga parapangisda para makaayuda gihapon nga dayton aton panadlaw-adlaw nga pangisda. Magamitan naton ang ini nga amount nga ginalutaga paghatag. Damo nga salamat ngan ini in ani magud kita ha panahon nga nagkukuri kita. So naaro nala kita hiton aton kooperasyon gihapon di Department of Agriculture nga side ibubuhat naton iton nga tanan masiguro nga maka-extend kita han necessary assistance to our farmers and fisherfolk. By the way, parahan aton mga nagtatanumhan humay, na-roll out na gihapon kitahan aton package of assistance, including seeds, fertilizers, biofertilizers, inorganic fertilizers, biofertilizers, parahan kanan May to October cropping. So,
we're making sure nga on time ma-receive ang aton mga parauma, ang aton mga inabang, subsidy para yan na nga maabot nga May to October nga katanom, by ensuring nga nakaposisyon ini as early as April, didaha aton magkalinlain yung mga local government units o di nga ni didahan aton mga asosasyon, throughhan association presidents naton, may daman dida mga identified nga mga warehouses gihapon as our identified drop-off points. Damo nga salamat mo babin sa ginhatag aton nga oras nga digihapon iton aton mga tigpamati parahan aton clarification, pagpasamwag gihapon aton importante nga impormasyon bahin presidential assistance for farmers and fisherfolk, ngan fuel assistance for farmers and fisherfolk. At the same time, ining aton preparation gihapon for the May to October nga planting season parahan aton mga naguhumayan. Yan. Okay, Director, thank you so much. Oras sa Bombo Radio. Good morning. Salamat, Director. Good morning. Okay, thank you.